Góðan daginn og velkomin í Silfrið. Þetta stórmikið þáttur hjá okkur í dag. Við fáum hérna á eftir viðtal við Sven Harald Aukar. Nokkuð langt og ítarlegt viðtal. Hann var seðlabankastjóri hér á Íslandi eftir hrun og hefur skrifað bók sem heitir á íslensku Í víglínu fjármála. Í víglínu íslenskra fjármála. Það margt athyglisvert sem kemur fram í þessu viðtali hérna á eftir. En við erum með panel hérna eins og það heitir á vondumáli. Pallborð heitir það á íslensku. Við fáum hérna á eftir Ragnar Þór Ingólfsson og Atli Fanndal, en byrjum við með Helga Seljan, Steinunni Þóru Árnadóttur, Jóni Gunnarssoni og Katrínu Oddsdóttur. Ég ætla nú að byrja þér, Helgi. Þú ætla bara svona að gera stuttan stans hérna hjá okkur. Yep. Þú ert að koma frá Namibíu eftir gríðarlega langt ferðalag. Já, þetta aðeins hérna, þetta smá skotúr. Fórum á mánudaginn og vorum bara að koma aftur í gærkvöldi og Stefán Drengsson, kollegi minn, og vorum svona bara ákváðum að fara út og fylgjast með og svona reyna aðeins að átta okkur á hver staðan væri þar og reyna afla okkur upplýsingar um þessa rannsókn sem í gangi þar á þessum múndumálum og hitta menn og annan, og það var mjög áhugavert náttúrulega. En hvernig sko, nú hefur þetta mál, Samherjamálið, valdið gríðarlegri ólgu í Namibíu? Já, það náttúrulega miklu meira en ólgu í sjálfu sér. Það sem náttúrulega kannski stærst auðvitað þessar, náttúrulega í gær var hann handtekinn ráðherrann, sjávarútvegsráðherrann fyrrverandi, og eftir því sem kemst næst, þá eru þeir núna eftirlýstir eða svo gott sem sagt hinir þrír, þessir svokölluðu hákallar, dómsmálaráðherrann og stjórnarformaður ríkisfyrirtækisins og svo þessi tengdasonur, þannig að tengdasonur sjávarútvegsráðherrans, þannig að þar fyrir utan náttúrulega bara það virðist vera möguleiki að minnsta kosti telja þeir sem við töluðum við þarna sem gerst ekki að forsetinn sem hefur notið gríðarlegar lýðhylli þarna og var með 85% atkvæða í síðustu forsetakosningum, að hann stendur raun bara frekar tæft í kosningunum sem eru núna eftir helgina, sem eiginlega bara þótti bara óhugsandi fyrir stuttu síðan. Þannig að það er ótrúlega mikil ólga í landinu yfir þessu öllu saman og þetta náttúrulega kemur svo ofan í nokkura ára þurrkatímabil. Já. Og þarna er ekki komið dropuloft í heilt ár og langvarandi þurrkar þar á undan. Ég meina, það er að verða bara á vissum svæðum í landinu er bara matarskortur og ég meina þarna er fólk að upplifa bara í raun hungur og sára fátækt, og þegar það einhvern veginn fær það svo í andlitið að hugsanlega hafi svo náttúruauðlindirnar er að verið rifnar úr höndunum með þeim, að því menn með ekki gleyma því öðruvísi en sjávarútvegurinn átti að vera svona félagslegt, gegna sérstöku félagslegu hlutverki þegar að landið var sjálfstætt. Þetta var gert í staðinn fyrir að fara í eignaupptöku og rífa til sín eigur hvítra og allt þetta, að þá var frekar átt að fara þessa leið. Þannig að sársaukinn einhvern veginn sem að fólk upplifir við að fá þetta í andliti núna þeim meiri eftir það. Já. Þannig að það er svona, og þarna eru þetta bara ekki gott ástand fyrir, Þannig að En það verður mótmælaaðgerðir sem sagt út á götum. Já. Sem að líka, að því að það er svona ákveðin misskilningur sem hefur verið í umræðinu á Íslandi, því að og við höfum náttúrulega tendens til að tala um Afríku eins og hún sé bara einhver samnefnari, og en eins og Lilli Api sagði, þá er Afríka ansi stór, og Namibía er allt annað heldur en til dæmis Kongó eða hvað það er. Já, ég meina það er gríðarlegur munur, og þarna til dæmis, ég meina þetta er land til dæmis sem hefur löggjöf, stjórnarskrá og allt saman sem er þú veist, ég leyfi mér að segja var ljósárum undan löggjöfinni sem hér var gagnvart til dæmis spillingu og öðru, og til dæmis mútur og annað slíkt er miklu harðari refsing við því þar heldur en hér til dæmis, og hefur verið miklu harðar tekið á því. Þannig að það er ekki alveg þannig að þó að þær fyrirfinnist auðvitað þar eins og þær verið að gera hér, að þá er ekki eins og þær séu svona einhver inngróin í menninguna eða eitthvað slíkt, menn það er svolítið viðbára að þetta sé bara business as usual þarna, og þeir sem sagt fólkið í þrápilsónum eða hvað það er, þetta er svona stuttpilsakenningin það er verið að bjóða upp á þetta einhvern veginn, og það náttúrulega líka hélt ég að hefði verið svolítið skýrt að náttúrulega í fyrsta lagi í þessu tilfelli þá náttúrulega sjáum við alveg og höfum frásagnir af því að þannig kemur íslenskt fyrirtæki þarna inn og það er harð ákveðið í því frá upphafi að fara ákveðna leið, þú veist, og eins og Jóhannes Stefánsson lýsir, þeir lenda ekkert í því að borga mútur,
Þannig að það er tvennt sem ákveðið upp að það að koma inn og nálgast stjórnmálamenn og vera tilbúin til þess að greiða mútur, til þess að komast yfir kvóta. Síðan er hitt sem það að reyna að koma arðinum af þessum auðlindum úr landi með sem minnstum kostnaði. Þannig er þetta bara lagt upp, skilur við. Þannig og fólki sárnar þetta í Namibíu einhvern veginn að þessu sé stilt svona upp og forsetinn náttúrulega var svo eitthvað móðgast yfir þessi gær en svo með einhverja svona kenningar það að erlendir fjölmiðlar sé einhvern veginn að hafa áhrif á kosningarnar í Namibíu og með þessu öllu saman en svona slær úr og í með það hvort honum finnst málið alvarlegt eða ekki en allavega rannsóknin sem í gangi þarna núna svo umfangsmesta sem að átt hefur sér stað á svona spillingamáli þar sem segir okkur náttúrulega líka bara hversu alvarlega þetta litið þar þrátt fyrir allt. En það svona lögreglurannsókn í gangi þar? Já, og ekki bara lögreglan, menn það eru að minnsta kosti 3 svona, hvað segum við, yfirvöld sem eru að rannsaka þetta mál. Þessi spillingalögreglan og svo fleiri og ég meina það þannig að þetta er mjög umsvifamikil rannsókn. Er það hugsanlegt að þeir sem standa að þessu brotum verði dæmdir þarna í Namibíu? Íslendingarnir? Já, en ég meina hann sagði það við okkur, forsvarsmaður þessar spillingalögreglu, ég meina þeir verða, ef menn eru dæmdir fyrir að þiggja mútur, þá er ákærðir, þá hljóta menn að vera ákærðir fyrir að greiða mútur. En svo náttúrulega spurningin bara, ég veit ekki til þess til dæmis að það hafi verið mikið af þessum stjórnendum eða svona þeir sem eru skráðir stjórnarmenn í þessum fyrirtækjum Íslendingar að þeir hafi verið að koma mikið til Namibíu núna held í 1,5 ár eða eitthvað þannig að það kannski segir okkur eitthvað það hvort að menn ætli sér eitthvað að láta sjá sig þar eða hvort að menn mæti, það svo allt annað mál en þess vegna náttúrulega þessi rannsókn í gangi hér auðvitað. En þið eruð að koma þessu saman, þessu efni sem þið voruð að gera fyrir kveik og það verður sýnt á þriðjudagskvöldið. Já. Heyrðu, ég ætla nú bara að þakka þér fyrir að kíkja hérna við okkur eitt langa ferðalag og við fáum hingað Ragnar Þór Ingólfsson í þitt sæti. Takk. Já, þetta nú staðan. Það voru mótmælaaðgerðir á Austurvelli í gær, Katrín, og maður spyr sig svolítið, það eru mótmælaaðgerðir og það verið að blanda saman, það sjávarútvegsráðherrann eigi að fara frá, en svo líka krafa að stjórnarskráin taki gildi og svona. Er ekki svolítið verið að flækja málin? Þetta kannski bara frekar flókið mál, öllu heldur. Ég held að það sem að gerast það að við viljum auðvitað sjá að þessi tekin ábyrgð inn í núgildandi kerfi á stöðunni sem upp komin og fólk í raun og veru segi þar, já, við skiljum hvað þetta alvarlegt, við skiljum nú skortur traust gagnvart þessari manneskju og að sjálfsögðu víkur hún. En stóra máli sem þarf að leysa til þess að við getum reynt að komast áfram sem þjóðfélag og lendum ekki alltaf aftur og aftur í sömu villunni, auðvitað að laga sjálf grunnlögin í samræmi við það sem þjóðin sagði í þjóðaratkvæðagreiðslu 2012. Þannig að það er ekki hægt að krefjast bara þess Ég skil þetta samt ekki alveg. Þetta hefði við kannski það er gott á svona fundum að kröfurnar séu frekar einfaldar. Einmitt. Og það væri líka gott á svona stundum ef að samfélagið væri frekar einfalt og vandamálið, en það er það ekki. Í fyrsta lagi erum við með kerfislegt vandamál sem felst í því að stjórnarskráin er ekki ennþá lögfest. Það er stórt og alvarlegt vandamál sem veldur því að aftur og aftur komumst við í svona öngstræti eins og við erum í núna. Í öðru lagi erum við með það vandamál sem felst í því að það virðist ekki vera nokkurs konar tilfinning gagnvart þeim sem hefur vald þarna yfir sjávarútvegsmálum að hugsa, kannski það bara mikilvægara að skapa traust hérna í samfélaginu aftur á þessari biðstundu sem ég lít svo á að sé núna þangað til að fá nýja stjórnarskrána, heldur en að akkurat ég sjálfur siti hér akkurat núna. Og það er ekki það sama að segja, já, ríkisstjórnin treystir honum og að segja fólkið í landinu treystir honum. Sjálf, ég get ekki tala fyrir þjóðina, en ég las sjálf einhverja grein í gær þar sem hann var að fjalla einhverja afstöðu sína gagnvart útlendingum í auðlindamálum og ég gat ekki annað en hugsa bara samherjamálið hvert einasta orð sem ég las frá þessum manni. Og ég efast að ég sé svo eina. Þannig að þetta eru bara tvær mjög tengdar kröfur. Við viljum sjá að það sé ábyrgð í stjórnvöldum á Íslandi. Fólki sem fer með völdin í okkar nafni, fer með það í okkar nafni og það verður líka að taka ábyrgð í okkar nafni þegar svona mál komu upp. Hverja voru kröfur fundarins? Já, förum við það. Að hann segja af sér sjávarútvegsráðherrann, að við fáum nýju stjórnarskrána lögfesta og að sjálfsögðu með því auðlinda ákvæði sem var í henni í drögum stjórnlagaráðs og í þriðja lagi hinn sjálfsagða krafa það að þjóðin njóti sanngjarns arð af sinni auðlind og við fáum þessa peninga inn í okkar sameiginlegu sjóði svo allir geti lifað með reisn, mannsæmandi líf á Íslandi og við getum byggt upp þá innviði sem við þurfum að byggja upp. Það er ekki nóg að sé alltaf vera að lofa þessu fyrir kosningar. Nú verðum við bara að sjá að það fylgi hér einhver hugur máli. Jón, hver eru viðbrögð þín við þessum kröfum þessa fundar?
Já, sko, fyrsta lagi finnst mér nú við þurfum að gera greinamun á því og gera okkur grein fyrir því. Hvað að ræða hér, sko? Af hverju þetta sprottið? Það vegna þess að það verið ásaka íslenskt fyrirtæki sem mjög umfangsmikið í starfsemi og erlendu vettvangi það að hafa tekið þátt í ólöglegri starfsemi. Og það auðvitað bara kapítúl út af fyrir sig, því máli þarf að fylgja eftir, líka hérlendis, íslensk lög ná utan slíkt og það ber að rannsaka það og leiða hið sanna í ljós og þá í framhaldi fjalla dómstólar það mál. Þetta mál getur engan veginn kallað á það að það sé eitthvert samspil við endurnýjun og stjórnarskrá og breytingar á henni og Kristján Þór Júlíusson, sjávarútvegsráðherra, sem að vissulega þekkir þetta fólk, var stjórnarformaður hjá þessu fyrirtæki fyrir tæpum 20 árum síðan. Það hefur ekki komið fram neinar ábendingar eða ásakanir það að hann tengist þessu svokallaða spillingamáli sem að verið að rannsaka með einum eða neinum hætti. Hann hefur sagt sjálfur, ef að eitthvað kemur upp sem að mér snýr og mínum tengslum í þessu máli, þá mun ég víkja til hliðar. Og ég held að menn ættu þá bara að bíða eftir því að sjá hvernig framvindur í málinu, hvort það einhverja slík staða sem kemur upp og þá þarf hann og ríkisstjórnin að meta stöðu sinni í því. Þessi ríkisstjórn, eins og reyndar fyrir ríkisstjórnir, hafa sammælst það að fara í ákveðna breytingar á stjórnarskráni, það svona nokkuð víðtæk pólitísk samstaða á þingi, sú vinna í gangi, það engin ágreiningur það að setja þar inn skýrt auðlindarákvæði og við erum að vinna stjórnarskrána okkar núna og mögulega breytingar á henni í fullu samræmi við það sem gerist hjá þeim löndum sem við berum okkur saman við, þar sem að það tekin góður tími í því að fara yfir þessa grundvallar löggjöf okkar. Þannig að það að tengja þetta einhverju þessu spillingamáli eða mútumáli, brotum íslenskt fyrirtækis sem mjög umsvifamikið í rekstri og erlendu vettvangi við þessi tvö mál finnst mér bara vera alveg. En það umsvifamikið, en meinarðu það sé umsvifamikið, en það náttúrulega kannski engin afsökun fyrir því að stunda óheiðarleg viðskipti þó með Nei, ég meina það fordæma það allir. Og það alveg ömurlegt auðvitað að hlusta hér á lýsingar Helga áðan stöðuna þarna í Namibíu. Og auðvitað það kannski enn sárara fyrir okkur Íslendinga að hlusta á þetta. Þannig að þarna vörðu við verulegu fé eftir að þessi þjóð leitaði til okkar. Var valinn til þess að eyða verulegu fjármagni frá íslenskum skattgreiðendum í að byggja upp fiskveiðistjórnunarkerfi. Og það segir kannski ákveðna sögu. Af hverju leituðu þeir til Íslendinga það? Jú, það vegna þess að okkar fiskveiðistjórnunarkerfi nýtur mikillar virðingar á alþjóða vettvangi. Það þykir vera til fyrirmyndar, þó að það sé eflaust eins og hefur verið gert. Við erum búin að breyta því mjög mikið í gegnum tíðina frá því að það var sett og breytingarnir enn í gangi. En þeir leita til okkar, við komum þessu kerfi á. Við fórnum til þess miklum fjármunum, þekkingu og mannskap í að koma þessu kerfi á og síðan ásist það þarna spilling sem með þáttöku íslensks fyrirtækis. Þetta auðvitað enn sárara og það náttúrulega, en má ekki líka segja Samherji sem hefur verið nánast eins og flaggskip íslensk sjávarútvegs, það bregst traustinu sem við gefum þeim með því að hafa falið þeim að veiða hér 12% af kvótanum eða alveg upp í 15% segja menn. Ef að rétt reynist og þær vísbendingar og ásakanir sem komnar fram eru réttar, þá hefur fyrirtækið auðvitað brugðist íslensku samfélagi og stjórnendur þess fyrst og fremst brugðist íslensku samfélagi. Og það ætti ekki við bara Samherji, það ætti við öll þau fyrirtæki sem á Íslands. Það yrði okkur veruleg vonbrigði því að við viljum, held ég, ekkert okkar kenna okkur við svona viðskipti. Steinunn Þóra, viðbrögð ríkisstjórnar, það nú ekki hægt að líta fram hjá því að Vinstri grænir eru kannski svolítið erfiðir stöð út af þessu. Það kraf að þið séu svona hið siðvæðandi afl í ríkisstjórn og mörgum finnst að það sem ríkisstjórnin að gera í þessum málum sé hálfkák. Já, það hefur nú samt verið gert mjög mikið hvað varðar mál sem snúa að spillingu, upplýsingalöggjöf í akkúrat tíð þessarar ríkisstjórnar. En hvernig ríkisstjórnin að taka á þessu máli? Já, það búið að segja það auðvitað skýrt að þetta komið í þann farveg að rannsaka, þetta komið til lögreglunar, þetta rannsakað sem glæpamál og því verður fylgt eftir. Skattstjóri og aðrar þær stofnanir sem að þurfa að fylgja þessum málum eftir,
þær munu fá það fjármagn sem að til þarf til þess að geta sinnt sínum rannsóknum. Já, þannig að það verið að vinna því að það geti farið fram svo lögreglurannsókn og svo skattalega rannsókn sem þarf að fara fram vegna þess að Helgi hefur auðvitað bæði með Kveiksþáttum og eins með því sem að hann var að fara í gegnum áðan sýnt fram á það hvað góð rannsóknarblaðamennska gríðarlega mikilvæg. En svo þarf auðvitað að taka þetta upp á formlega stig glæparannsóknar eftir það. Og það bara verið að sú vinna komin í gang og henni verður haldið áfram og hana þarf að vanda gríðarlega vel. En hvað segir sjávarútvegsráðherra? Finnst þér að hann sé komin í þá stöðu að hann eigi að draga sig í hlé? Tengsl sjávarútvegsráðherra við Samherja finnst mér óheppileg og það má segja það að þau hafi verið það áður en að þetta mál kom upp, en það hefur hins vegar ekkert komið fram í umfjöllun Kveiks eða Stundarinnar sem að bendir til þess að sjávarútvegsráðherra hafi vitað af þeim brotum sem hafa þarna átt sér stað. Þannig að þið í VG þið treystið honum? Já, það hefur ekki komið neitt fram hingað til það að hann hafi vitað að þarna ætti sér eitthvað glæpsamlegt. Þannig að þar til að eitthvað slíkt kemur ljós þá treystið honum til að... Já, en mjög skipta máli að hann hefur sagt það að hann ætli að segja sig frá málum sem að tengja Samherja. Það held ég að skipti mjög miklu máli. En þetta eru upplýsingarnar sem við höfum akkurat núna. Ragnar, þú hefur nú tekið djúpt í árinu og þú talaði að þessi bara nauðsynlegt að stofna nýtt stjórnmálaafl til þess að spúla fjósið eða hvað það hét, grafa út fjósið. Mókaflórin. En já, ég fengi alveg, ég líklegast ekki, ég hef aldrei fengið mikil viðbrögð við nokkru sem ég hef skrifað held ég bara. Að það svolítið rignir yfir manni tölvupóstum og skilabóðum og hvatningu á bæði samfélagsmiðlum og í einkaskilabóðum og fólk greinilega að kalla eftir einhverju vegna þess að kjósendur almennt eru svona, hafa ekki trú á því að ef þessi ríkisstjórn myndi stíga frá, að það taki eitthvað annað betra við. Þeir flokka sem hafa svona þótt kannski málefnalega líklegir til þess að vinda ofan á einhverju hafa bara einfaldlega ekki hvorki fjármagn eða styrkaða burði til þess að berjast á móti núverandi flokkakerfi. Verkalýðshreyfingin hefur það hins vegar, hún mjög fjárhagslega sterk, þyrfti ekki að reiða sig á styrktar greiðslur frá hagsmunaöflum til þess að reka sína kosningabaráttu. Hvort sem að það erði þá í formi þess að bjóða fram sem verkalýðshreyfing eða þá að styðja við eitthvað af þeim stjórnmálaöflum sem eru til. Það svo sem þetta hefur ekkert verið rætt með formlegum hætti innan hreyfingarinnar en viðbrögðin eru svakaleg. Þetta rosalega djörf hugmynd. Ég meina einu sinni var til flokkur sitt Alþýðuflokkurinn sem var pólitískur armur verkalýðshreyfingarinnar. Svo slitnaði upp úr því og að verkalýðshreyfingin stígi bara fram og gerist pólitískt afl umfram það sem hún náttúrulega í sinni kjarabaráttu. Já, þetta líka ákveðin ákvörðun og áskorun fyrir bæði verkalýðshreyfinguna og okkur sem samfélag. Eigum við að treysta flokkunum sem hefur hingað til ekki verið treystandi til þess að gera nauðsynlegar breytingar, hvorki á stjórnarskránni kvótakerfinu. Við sáum það til dæmis eins og kom fram í grein sem var þingmaður Samfylkingarinnar skrifaði þegar að VG og Samfylkingin fóru sömu leið með makrílkvótann sem þá var til og hann var nánast gefinn með sama hætti og fyrirvarandi kerfi sem marg var búið að lofa að vinda ofan af. Þannig að reynslan hefur sýnt okkur að þetta ekki að ganga og síðan verðum við bara að taka ákvörðun sem samfélag og þjóð og sem verkalýðshreyfingin ætlum við að koma þessu vandamáli áfram á börnin okkar og koma til kynslóðir eða ætlum við að gera eitthvað í málunum og rísa upp. Við til dæmis höfum gert eitt. Það hafa verið gríðarlega mikla breytingar innan verkalýðshreyfingarinnar. Það ný miðstjórn, ný forysta, nýtt forsetateymi og nýtt fólk í brúnni. Þetta hefur gert það að verkum að Alþýðusambandið sem skrapaði botninn hvað traust varðar í íslensku samfélagi mælist núna í hæstu hæðum. Þannig að við verðumst að hafa traust. Það sama ekki hægt að segja til dæmis Alþingi og eftirlitsstofnanir aðrar sem að skrapa botninn og hafa ekki náð einhvern veginn að svo mikið sem lyfta sér upp millimetr þegar mælingar eru gerðar. Þannig að ég held að sé bara einfaldlega komið að því
að við rísum upp í gegnum verkalýðshreyfinguna. Þetta kannski svolítið, svolítið frökk hugmynd, en ég held að þetta sé bara eitthvað sem þarf að gera. Hvernig líst ykkur á það að verkalýðshreyfingin fari í pólitík með þessum hætti? Það getur hver sem gefið kost á sér til Alþingis. Slíkt nú bara frelsið og reglurnar hjá okkur og við sjáum það er orðið mikil flóra í pólitíkinni, það er orðið flokkar víðsvegar og aldrei verið fleiri flokkar sem eiga fulltrúa á Alþingi þjóðarinnar. Þannig að ef verkalýðshreyfingin með einhverjum hætti stígur inn í það, þá er það bara enn eitt aflið sem að koma fram inn í þessa flóru. Hitt svo annað mál sem að Ragnar kemur hér inn á og svona og ég set ákveðin fyrirvara við. Og það er það að það sé ekkert mál fyrir verkalýðshreyfinguna að fjármagna framboð úr sjóðum félagsmanna sinna. Og það hlýtur náttúrulega að vekja upp spurningar siðferðislegar í mínum huga. Að þeir sem að þar kjósa að gera svona geti gengið í sjóði þeirra félaga. Það er auðvitað mjög skýrar reglur það í landinu með hvaða hætti við félögum og fyrirtækjum og einstaklingum er heimilt að styrkja framboð og stjórnmálaflokka. Hámarkið þar er 550.000 og það gefur auga leið að til þess að standa undir alvöru kosningabaráttu þá þarf það að koma víða frá og ég gerir ráð fyrir því að Ragnar Atli sér að fara að öllum reglum í þeim efnum og það er þá takmarkandi hvað er þetta að taka út úr sjóðum hvers félags. Það er mjög gott að Sjálfstæðisflokkurinn sé farin að spyrja siðferðislegra spurninga, það er mjög ánægilegt og það er bara breyting, góð breyting út af fyrir sig. Ég má kannski klára, Ragnar, en það er svo sem ekkert óþekkt eftir því sem ég best veit á Norðurlöndum að verkalýðshreyfingar kjósa að styrkja ákveðin stjórnmálaöfl þó að það hef ekki þekkst hér á landi. Það er komið ljós að Sjálfstæðisflokkurinn nýtur langmest stuðnings frá fyrirtækjunum í landinu og frá útgerðarfyrirtækjum. Þau treysta Sjálfstæðisflokknum best. Ég held reyndar að ef það kæmi svona afl eins og Ragnar er að lýsa þá væri ekki mikið mál að fjármagna það með hópfjármögnun fólksins í landinu. Ég held að fólk sé komið algjörlega nóg að þessari flokkapólitík og þessu ótrúlega samkrulli milli auðvaldsins hreinlega og flokkana og það sérstaklega Sjálfstæðisflokksins. Og þetta snýst kannski líka það að hvernig þetta er sett fram. Ég sé ekkert endilega fyrir mér að verkalýðshreyfingin fari fram til framtíðar með einhvers konar bara pólitískt afl sem er komið til þess að vera. Ég sé fyrst og fremst fyrir mér að ef við sem hreyfing, öflug hreyfing og mér finnst við hafa sýnt það og sýnt það í verki að við meinum það sem við segjum og stöndum við það sem við segjumst alltaf gera. Og ef við getum komið okkur saman bara einfaldan verkefnalista, það þurfa ekki að vera mörg atriði sem við komum okkur saman til þess að fara fram, berjast fyrir og gefa í sjálfu sér þjóðinni valkost hvaða verkefnalista verður farið í. Ég tel að verkalýðshreyfingin hafi trúveruleikann til þess að framkvæma það sem við segjumst alltaf að gera og einfaldur verkefnalisti gæti verið nóg til þess að kannski bjóða fram valkost í næstu kosningum til þess að klára ákveðin þjóðþrifamál sem að pólitíkin hefur ekki tekist að klára hingað til. Eins og stjórnarskrána. Eins og stjórnarskrána. Katrín, ég ætla að þakka þér fyrir að vera hérna, ég ætla að bjóða Atli Þór Fanndal. Svara en augnablik. Já, þú maður svara, Hún beinir hér orðum sínum að mér sem einhverjum auðlegðarmanni og einhverju slíku sem sjálfstæðismanni og þú nefndir það hér áðan að það er stærri styrkir til okkar, já, Sjálfstæðisflokkurinn er stór og fjölbreyttur flokkur. En ég bara frábið með svona málflutning, og það þarf ekkert annað að skoða bakgrunn minn og flestra sjálfstæðismanna til þess að sjá það að það er engin innistaða fyrir svona orðum. Ég bara verið eins og hver annar vinnandi maður í okkar samfélagi frá því að ég hóf vinnu á markaði eftir tiltölulega stutta menntagöngu og ég bara frábið með svona málflutning og svona tengingar við þá stefnu sem að ég fylgi pólitík. Frábiður er sem sagt það að stjórnmálaflokkurinn, Sjálfstæðisflokkurinn sé tengdu við stóra styrki úr atvinnulífinu. Sjálfstæðisflokkurinn fær ekkert stærri styrki úr atvinnulífinu frá einstökum aðilum heldur en aðrir flokkar. En það eru fleiri fyrirtæki og einstaklingar og fjölbreytileiki í fjármögnun þessa stóra flokks heldur en hjá mörgum öðrum flokkum. Það getur vel verið og mér finnst það ekkert óeðlilegt. Flokkurinn er það stór og fjölbreyttur að hann á miklu víðar tengingar við fólk. En það eru alltaf þessar reglur það að hver má ekki leggja fram. En mjög strangar reglur það. Og allir þessir flokkar, svona helstu flokkar sem hafa verið hér í pólitík í einhver tíma, hafa fengið styrki frá öllum stærri fyrirtækjum landsins.
svo því sé haldið til laga. Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekkert fengið umfram aðra flokka frá þeim fyrirtækjum. Ég myndi alls ekki vera að beina þessu persónulega til hans, ég vona hann hafi ekki Nei, ég meina þú ert auðvitað að því, sko, þegar þú stundar svona málflutning, þá ertu auðvitað að saka þá sem að standa fyrir þeirri stefnu, sem eru að berja fyrir pólitísk, það að vera óheilir og stunda einhverja skítuga pólitík og ég frábið mér slíka málflutning. Já, það góðu lagi þú frábyrðið það, en ég ætla samt að fá að halda fram þeirri skoðun minni hér að það hafi verið afar óheppileg öfl sem hafa tengst þarna á milli. Sjálfstæðisflokkurinn er kannski ekki eina dæmið en hann er gott dæmi og það hefur þýtt það að við sitjum ennþá uppi með það að það eru ykkur 70% af arðarinum á auðlindum okkar sem rennur til svona cirka 90 manns eða 20 fyrirtækja og þetta gerist til miður mjög mikið til vegna þess hvernig málflutning Sjálfstæðisflokkurinn stundar. Þú ert að bera saman epli og appelsínur hér, þú ert að tengja hér algjörlega óskild málefni og þú þarft ekki annað að skoða málflutning minn varðandi breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu. Ég hef talað þar fyrir ákveðnum breytingum. Flokkurinn hefur leitt inn þar miklar breytingar eftir að hafa átt frumkvæði því að leiða bindingu á nýtingu þessarar auðlindar í þágu þjóðarinnar í lög á sínum tíma. Og þá hefur hann stýrt breytingum sem hafa átt sér stað og þær eru mjög mikilvægar. Getum við gert eitthvað betur í þeim efnum? Já, það alveg rétt. Og Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki lokað á það. Það sem að hefur fyrst og fremst kannski skort á hér á undanförnum árum og þá getum við tekið tímabili frá hruni hinn pólitíski óstöðuleiki að jafnvel stórar breytingar hefur ekki náðst nógu víðtæk samstaða. Ég ætla að þakka þér kærlega fyrir að vera hérna Katrín og Atli Fanndal að koma hérna og senda okkur. Þannig að eitt sem þú bendir á í grein hér Ragnar, það eru miklu ítök þessara fyrirtækja, útgerðarfyrirtækja í mörgum greinum eins og til dæmis Samherji Eimskip. Já. Og þetta náttúrulega, þessi útgerðar auður hefur einhvern veginn svona dreifst út samfélagi og eiginlega keypt upp bara stóra hluta af samfélagi. Já, í gegnum einmitt það gjafakvótakerfi þá hefur orðið til auðstétt sem að á sér varla fordæmi í íslenskri sögu. Stétt sem að kaupa hér upp nánast öll stærstu fyrirtækin eða eru ráðandi og það sem ég gagnrýndi til dæmis í pistli núna fyrir stuttu var til dæmis það að Samherji Holding sem að tengist þessum hrikalegu málum í Namibíu og bak við það félag eru RUV, aflandsfélag og skattaskjóla sem að á orðið 27% hluti í Eimskipafélaginu, einu stærsta fyrirtæki landsins. Og þar algjörlega ráðandi á meðan til dæmis lífeyrissjóður landsmanna eiga 53,5% í fyrirtækinu og eru rauninni algjörlega þöglir eigendur og meðan því stjórnað af þessu fyrirtæki sem aftur síðan tengist þessum hrikalegu spillingamálum. Og síðan eru viðbrögðin einmitt þau að lífeyrissjóðirnir megi ekki standa saman eða mynda einhverja blokkir eitthvað slíkt sem náttúrulega algjörlega málflutningur sem stenst enga skoðun. Og ég held að sjóðsfélagar almennt, og ég fengi mikil viðbrögð við þessu einmitt, að sjóðsfélagar almennt gera bara þá kröfu til stjórnenda í lífeyrissjóðakerfinu að þeir beiti sér sem virkir eigendur í viðskiptalífinu þar sem þeir setja sína peninga en ekki setja okkar framtíða lífeyri í fjárfestingar og setja síðan bara til hliðar og bara örlítið hérna að ég tók það saman að árið 2016 fengu 43 stjórnendur 11 stærstu lífeyrissjóðanna 776 milljónir í launagreiðslur. Þessi tala komið nálægt 850 milljónum í fyrra. Og ef að lífeyrissjóðarnir og stjórnendur lífeyrissjóðanna ætla ekki að beita sér fyrir hönd okkar sjóðsfélaga með ríkari mæli, sérstaklega gagnvart fyrirtæki sem eru uppvísast á svona spillingu, að þá þarf einhvern veginn að fara að stokka upp þetta kerfi. Það lítur algjörlega, það alveg ljóst í mínum huga. Ég fannst Ragnar komin á mjög mikilvægan hlutina þegar hann nefndi aflandsfélagin og skattaskjólin og við erum náttúrulega nýbúin að sjá rannsókn á því hvað að fara mikið af peningum út úr okkar kerfi til skattaskjóla. Ríkisskattstjóri var að fjalla þetta og þetta auðvitað ekkert annað en þjófnaður frá eigin samfélagi þar sem að fyrirtæki eru ekki að skila því til samfélagsins sem að venjulegt launafólk gerir í gegnum sína skatta og þetta mál sem að hefur verið tekið á og hefur verið mikið til umfjöllunar bara síðan að Panama-skjölin komið fram og með vaxandi þunga og ég held að almenningur og stjórnvöld gerir sér grein fyrir því að þarna
raunverulegt vandamál fyrir íslenskt samfélag að ræða þegar að fyrirtæki eru ekki að standa á skili og sínum til samfélagsins og þetta finnst mér mjög mikilvægt. Atli, þú kemur svona eins og í grískum harmleikjum hitta Deus Ex Machina sá sem komið svona síðast og seig svona niður á sviðið og einhvern veginn leysti þetta allt. Þú fluttir mikla eldræðu þarna á Austurvelli í gær og varst að tala já, þú notaði meðal annars orðið hversdags siðleysi. Hvað varst að tala í þessari ræðu? Já, ég á við, hversdags siðleysi svona tilraun stjórnmálamanna til þess að, og sérstaklega stjórnmálamanna og auðmanna til þess að svona hversdagsvæða siðleysi þannig að við erum öll gerð jafn sek fyrir því og svo grafa þeir undan öllum hugmyndum okkar staðreyndir og öllum hugmyndir að sé einhvers konar samfélagssáttmáli sem við erum öll frekar bara sammála sko og þannig gera þau okkur öll meðsek og svo bara verður þetta algjör kapphlaup á botninn. Þetta bara mjög raunverulega vel þekkt sko og ég meina við sjáum til dæmis bara í þættinum núna sko, ég meina það maður sem situr hliðina á mér var til dæmis að halda því fram að það var ekkert öðruvísi með hann og það væri voðalega vont að tala beint til hans og notaði taktík sem kennd í stjórnmálaskóla Sjálfstæðisflokksins að móðgast alltaf bara rosalega, ofsækja sjálfan sig ofsalega mikið. En hvers vegna á að beina sérstaklega spillingarorðum að Jóni Gunnarssoni? Já, hann til dæmis frambjóðandi og þingmaður sem með mesta styrki frá útgerðinni. Hann hefur fengið styrki persónlega 1350.000 fyrir 2 kosningar. Hann líka fyrir flokk sem tók við sko milljónum og tuga milljóna í leynilega styrki frá bönkum og FL-klúbb og lofaði að borga tilbaka, gerði það aldrei. Það engin annar flokkur sem kemst eins og nálægt þessu. Þannig að það alveg fullkomlega eðlilegt að tala sérstaklega Sjálfstæðisflokkinn sem einhvers konar musteri og lögheimili spillingar á Íslandi. Það ekkert óeðlilegt við það. Það fullkomlega eðlilegt að fólk tala svona af því að sjá þetta allir. En hluti af svona hversdags siðleysisvæðingu að svona fótgönguliðar séu settir fram til þess að svona Jóni í þáttinn sem alþingismaður. Já, ég meina hann auðvitað alþingismaður en ég meina það samt sem áður þannig að menn eru með ákveðið markmið og það ekki tilviljun. Hann bara svo Steinunn fulltrúi ákveðin stjórnmálaafls og ríkisstjórn eru bæði fulltrúar ríkisstjórnarflokka. Já. En það hins vegar þannig að þegar fara að tala einhvern kjarnamál sinn sem svo að það einn flokkur sem hreinlega bara útgerðin treysti mest og hefur bara fengið langmest frá útgerðinni, að þá gripið til einhverjum svona óbáslega móðgunargirni. Af því að þá einhvern veginn svona kreppir inn strax sko þessi svona sterka ábyrgð okkar allra, að þegar samfélag og fólk almennt mjög ábyrgt. Við erum mjög ginnkeypt fyrir hugmyndum það að við þurfum saman að standa í hlutum. Og þess vegna geta menn sem einfaldlega eru ekki á þeim stað alltaf misnota þetta. Og það hversdagssiðleysi. Já. Og ég bregðast þessu? Þér það frjálst. Já, hér kemur önnur þekkt taktík og það að reyna að gera menn tortryggilega. Og hér verið að telja upp það að það einhver sjávarútvegsfyrirtæki lagt í kosningasjóð minni í prófkjöri. Prófkjör eru þekkt leið hjá sjálfstæðismönnum áratugi og þar hafa menn leitað til fyrirtækja og einstaklinga til að taka þátt í að fjármagna sína baráttu. Ég hef þann baráttu sem ég hef tekið þátt í þó nokkuð fjármagnað af mínum baráttum sjálfur úr eigin vasa. En ég að gera tortryggilegur hér og ég orðinn spilltur stjórnmálamaður í hugum þessa manns hér fyrir það að hafa fyrir 2 kosningar í 2 prófkjörum þegið þá að jafnaði 675.000 krónur frá sjávarútvegsfyrirtækjum og svo hafa önnur fyrirtæki lagt með lið og reyndar fjölmargir einstaklingar. Ég ætla ekki að vera að svara því. Það gefur augaleið að slíkt á ekki við. Þetta auðvitað bara pólitík sem hér verið að stunda og þetta fólk sem stóð fyrir þessum mótmælum og búið að setja hér mér á vinstri hönd núna auðvitað bara í ákveðinni pólitík og hluta þeirra pólitík það að reyna að gera Sjálfstæðisflokkinn tortryggilegan og reyna að kalla hann spillingaflokk og flokk auðvald sinna og þeirra sem að sitja á miklu fjármagni og að raka sér fjármagni og alltaf því verið að saka menn það að það sé gert með ólögmætum hætti. Og það þetta sem að ég frábið mér. Það þessi málflutningur sem að ég frábið mér að sita undir einhverjum slíkum ásökunum, en það engin stafur fyrir þeim og hérna það í raun alveg óboðleg umræða. Hún þarf að vera málefnalegri að mínu mati. Já,
að því að mér datt nú í hug, að því ég ekki hluta saman fúsksamfélagi og hann, að þá datt mér í hug að þetta myndi fara svona og hann myndi móðgast aftur. Þannig ég er með lista út af hverju Jón Gunnarsson spilt. Við skulum ekki taka Jón Gunnarsson alveg persónulega. Já, ég held að sé allt í lagi vegna þess að Jón Gunnarsson til dæmis var í starfshópi kvótasetningu þar sem að voru beinir hagsmunir tengdasonar hans og dóttir hans var stjórn fyrirtækis. Já, við erum samt að ræða spillingu. Hann líka, sonur hans líka á hvalveiðum. Þannig að það ekki, og hvers vegna er ég að taka hann sérstaklega fyrir, en þess að þú sagðir hérna rétt áðan hann ég kom, ákkur verið að beina hlutum til mín. Þetta krefst þess að maður svari fyrir sig hér eitt, dóttir mín og tengdasonur á Siglufirði með lítið sjávarútvegsfyrirtæki í krókaflamarkskerfi og þau eiga engan kvóta, þau leigja kvóta, þau vinna í verktöku fyrir veiðifélög og þeim hefur gengið ágætlega, þetta dugnaðar fólk. Sonur minn var í hvalveiðum og ég hafði barist fyrir því að hefja hér hvalveiðar á Íslandi löngu áður en ég fór á þing. Hann er hættur því í dag og þú veist, en þarna talandi einhverja aðferðafræði. Þetta aðferðafræði. Jón, tengdasonur þinn og dóttirin hefðu fengið kvóta ef þetta hefði gengið kvóta. Við skulum ekki vera að láta þáttinn snúast Við látum ekki þáttinn snúast Jón Gunnarsson. Við ætlum að ræða samherjamálið og þetta eiginlega fer út í svona kvótakerfi almennt. Þetta fer út í persónulega skítkast sem að stöðugt verið að reyna að stunda hér en það ágætt að fólk sjáu hvernig vinnubrögðin eru. Ég ætlaði nú svona að fara með þetta dálítið annað, ég verði að viðurkenna það. Svona almennt hvort að Ísland væri spilt samfélag og allt það. Viltu segja orðum það Atli í lokin? Ég meina það blasir við, við flytjum út spillingu. Það bara blasir við. Ég meina 2001 kemur fram í skýrsluna að við séum ekki í nógu góðum aðgerðum gegn spillingu. Ég meina akkur ætti það að vera eitthvað. Ég meina þetta er bara eitthvað svona fáránlega astnaleg þjóðernishyggja að halda spilling sem bara eitthvað erlent. Ég meina guð minn almáttugur. Við erum moldrík og þvílíkar auðlindir. Við gerum nánast ekki neitt til þess að verja spillingu. Auðvitað erum við spilt. Ég meina, auðvitað er spilling á Íslandi. Erum við spilt samfélag, Jón? Ekki samfélag. Ég ætla ekki að útiloka það á Íslandi sé spilling. Ég get ekki hvítþvegið samfélagið af því og það blasir við okkur í þeim tölum sem voru að birtast núna og var verið að vitna hér í áðan að það er einhver hluti að fara hér til aflandslanda. Það vekur reyndar athygli að það er minna og lægra hlutfall í okkur heldur en hjá stórþjóðum eins og Þjóðverjum og Frökkum og fleiri Evrópusambandsþjóðum. Eru skattaundanskot í íslensku samfélagi? Já, ég held að við hljótum að vera sammála það að einhvers staðar á sér stað svört atvinnustarfsemi. Ég verð víst að slíta þessu panni, þetta haldið að fara mig allan dag með þessu. En það er komið að Svein Harald Oikar eftirmála hrunið og eftirmála þess. Vitið hver það er? Ekkert veski, engin skilríki, 10 stungusátt allavega. Það er búið að taka ákvörðun að kalla á hjálp að utan. Við berum fullt traust inn í þessu máli. Veistu hvað þetta er? Valhöll. Drengjaheimili rétt við borgarnes. Þegar þeir eru tilbúnir með þið gjarnan lýsa eins vel og þið getið dvölinni á Valhöll. Nettó, svarta beltið í sparnaði. Lífið getur stundum verið snúið. Lífeyrissparnaður þarf ekki að vera það. Allians tryggir þína framtíð. Kondi kaffi, Pennin Eymundsson, Akureyri og Vestmannaeyjum.
Reykskynir að bjarga mannslífum vaka þeir yfir þér og þínum, Landssamband slökkvilis og sjúkraflutningamanna. Gjafadaga PR, 20% afsláttur af jóla- og gjafavörum PR Korputorgi í Selfossi og PR.is. Það alltaf rétti tíminn að eignast vandaðan heitan pott á hagstæðu verði, normex.is. Nýtt í Netto, þú fær lífræna ávexti og grænmeti frá Englamark, betra fyrir alla, Netto. Servitude viðurkennt jurtalyf við svefntruflunum og kvíða. Servitude fæst án lyfseðils í næsta apóteki. 50% af öllum verkfærum 50 dag og föstudag því við getum ekki beðið. AB varahlutir, þinn hagur. Fákar og fólk, svipmyndir úr hestamennsku í 30 ár. Einstök ljósmyndabók sem endurspeglar ótrúlegar framfarir í hestahaldi og reiðmennsku. Skyldueign allra hestamanna. Nýhöfn. Ég í fangelsi. Ég fékk 16 ára dóm. Á alþjóðlegum degi kvenna í mars tók ég af mér slæðuna mína og gaf konum sem ég mætti hvít blóm í tilefni dagsins. Fyrir það var ég dæmd í fangelsi. Fyrir að berjast fyrir réttundum kvenna til að klæðast því sem þær vilja. Ég verð mögulega 39 ára þegar ég verð aftur frjáls. Þetta ekki mín saga, en þetta sagan hennar Yasaman frá Íran og þetta að gerast núna. Þitt nafn bjargar Yasaman. Skrifaðu undir á amnesty.is. Helköld sól eftir metsölu og verðlaunahöfundin Lilju Sigurðardóttur geysivel fléttuð og hörkuspennandi glæpasaga konu sem hverfur sporlaust. JPV. Hingað kominn Svein Harald Oikar. Hann datt eiginlega ofan á himnum hérna 2009, snemma árs 2009 í kreppunni og var gerður að seðlabankastjóra á Íslands og hann skrifaði þetta bók á norsku sem heitir På finanskrisens slagmark og nú þessi bók komin út í íslenskri þýðingu í víglinu íslenskra fjármála og bókin mun reyndar væntanlega líka í kínverskri þýðingu og enskri þýðingu en Svein Harald Oikar er komin hérna. This was quite sudden. Suddenly a Norwegian nobody knows becomes the director of the central bank in Iceland. And well, you had the nickname, maybe not altogether friendly, being the mountain man, the guy who came from the mountains. Maðurinn sem kom af fjöllum. Yes, and of course as a Norwegian I thought that was a sign of recognition. But when I came to Iceland, being a man from the mountain, I understood that was basically the way to describe someone who knew nothing about anything. Yes. So I'd been walking down the streets in Oslo on a winter day. Then I got a text message, can you call the Norwegian Minister of Finance? I called the Minister of Finance and they said, do you want to be central bank governor of Iceland? And I said, yes. And they said, well, then you must be qualified. Yes. This, in retrospect, this seems like kind of a good idea because these were strange days in Iceland. There were riots in the streets and it was kind of a dark cloud hanging over and we had no trust in any institutions. So but looking back, it seems like a good idea, really. I was a professional and of course I wasn't entangled into any Icelandic kind of power battle. I had no history to defend. Yes. So that in many ways made my job much easier because I didn't have to spend time on history. I didn't have to defend any positions. I could be independent of all the political parties and all the political stakeholders.
Well, you write quite a lot about if the banks could have been saved or the catastrophe could have been averted. In Iceland, it became sort of common to say that nothing could have been done after 2006, and certainly not in 2007. But you don't agree with that? No, on this I disagree. There were good signs. Of course, the accounts of the banks showed very good numbers. The rating agencies gave good scores. But underneath the surface, there were clear signs of weaknesses. That was seen by, for example, the Norwegian FME, who did a specific review of the Icelandic banks. One Norwegian bank put the Icelandic banks on the blacklist. Even Barclays Bank put them on the blacklist. So it should have been the responsibility of the banks, of FME, and even the central bank, to review what was going on and make sure that the banks were in good order. And to the extent they weren't, they should have intervened and enforced the necessary measures to ensure that they were viable in the way they run the banks. But what could have been done? No, I think, for example, the FME and the central bank, especially when the central bank started to be the one who provided money for the banks, then they had the authority to basically tell the banks, you will only get liquidity for us if you do certain measures. They could have put a cap on the lending of the banks. They could have ensured that the banks didn't lend even more money to the owners. Yes. And of course, the FME could have done real interventions into the bank and found out what was going on. They didn't. Instead, they continued growing, actually. They just continued growing, and even from the first sign of warnings, Professor Fredrik Baldursson, he says the bank followed a all or nothing strategy. So instead of being more cautious, they doubled up and took even larger bets, which then in the end led to a disaster for the banks, for the creditors, and for the Icelandic people. You dwell quite a lot on the excessive lending to the owners of the banks, through themselves and through these holding companies. Yeah, it's completely spectacular. And, outrageous, really. Outrageous. I worked in the Norwegian Ministry of Finance, as I said, when we had our Norwegian crisis. And when a bank got in trouble, the first thing we did was ask, okay, who are the lenders and who are the borrowers? And we could get the list, and we got the list from the banks. Here, of course, it was shown later on that 8 out of the 10 largest lenders borrowers in the 3 banks were the owners or parties connected to the owners. In one bank, there was 4 out of 4 that were connected to the owner and his family. This is not banking. It's not really banking. No, you wouldn't normally call this banking. But and then there's you actually say that you read a report on Landsbanki, which made you nauseous, want to throw up. Yeah, I was about to vomit because when I came to the bank, of course, I tried to find out what was going on. The bank had a representative in the board of FME. He informed me about what was going on. He showed me a report, and I had to leave the office and go to the toilet because I just felt so unwell by seeing what had been going on inside Landsbanki. But then we come to the last years when the banks are having problems financing themselves, and then they're financing themselves through the love letters in the central bank, through ISAFE, through Kaupthing Edge, and through like market manipulation to keep up their value, their stock prices. Yeah, so that's also quite typical because when a financial institution comes under pressure, it tries to be more, you could say, more innovative, more creative. It tries to basically stretch the rules. And of course, in this case, they went way beyond the rules and they used sources of financing that were not didn't solidify the banks. Of course, it led to huge problems. Of course, the ISAF, which was created by Landsbanki, meant that it exposed both the bank and the country to the risk of a crisis. The financing that they got, so they put mortgages and collateral to the central bank and then got money in return, which actually made the Icelandic central bank the largest loser on the crisis within the government system. Well, the Icelandic central bank actually was bankrupt. Yes, it had to be refinanced by the Ministry of Finance in the fall of 2009 because it had lent money to the banks. The collateral or the security provided by the banks were insufficient. Then they collapsed and the central bank fell with it. Could we in any way say that Iceland was the victim of hostile foreigners? Well, if you mean that people are hostile if they lend you lots of money, then the answer is yes. Because this is the theory that Iceland was actually brought down by foreign hedge funds and... Well, I think that what happened, of course, was that through 2007 and 2008,
many outsiders lost their confidence in Iceland. And I spoke to the Swedish central bank governor, Stefan Ingves. I talked to the Norwegian governor, the Finnish governor. I talked to the US Minister of Finance as I interviewed them for the book. And they all share the same story, that they had lost trust in their Icelandic counterparty. Yeah. So that when those counterparties came into trouble, they say, well, yeah, we are not here for them. We cannot provide support. I even talked to the representatives in the US Federal Reserves. They had done a report on Iceland. They had done research on Iceland. Yes. So that when Iceland came and asked for support, they turned Iceland down because they said, well, we cannot lend money to such a structure. Yes, but could Iceland... The guy who did the report, he said he had never ever in his professional life seen banks similar to the Icelandic banks, with such entangled ownership structures where everyone were connected with everyone, and where it was very difficult to see the risk that were imposed in the banking system. But actually, the United States, Timothy Geithner, they refused to make Iceland a part of a currency deal, currency exchange deal, which could have saved Iceland, perhaps, or it could or it could not. So the way this works is that when the global financial crisis started to emerge in 2008, the US Central Bank provided extra financing to a number of countries. So it did give unlimited financing to the Bank of England, the European Central Bank, and so on. It provided some central financing to some countries, like Brazil, Mexico, and so on. And it had structures for Denmark, Norway. But they did a review, and they concluded that they would not provide support to Iceland. That's correct. One reason being that simply they saw that whatever amounts that they could provide would still be insufficient. Yes. And that the structure that had been created in Iceland in the banks, the entanglement of the ownership, had created banks that they felt that they could not support. But at that time, the banks actually, as you described, collapsed the Icelandic krona. They actually hedged against the Icelandic krona while lending foreign currency to the man on the street, to Guðmundur Þór, whom you described in the book. No, that's which sounds that's very actually, unethical. Yeah, that's one of the worst part of this story. That already, because the banks were professional, there were many professionals within the bank. So already in 2006 and 2007, the banks were uncertain whether the krona would maintain its strength. So they themselves, for their own account, did market operations that would ensure that they wouldn't be hurt if the krona weakened. On the contrary, they would actually make money if the country weakened. While they did that, they went out in the streets in Reykjavik and they sold loans to the man in the street that they could use to buy cars with foreign currency loans. So this happened at the same time. It wasn't stopped by the banks, it wasn't stopped by the FME, and it wasn't stopped by the authorities. All the people inside or the leading economists in the banks were confident that the krona would collapse, but they still didn't stop it. And it's even worse because in the early parts of 2008, when the banks were short funding, they went to the central bank, they got money. Yes. But the money they got from the central bank in Iceland was kroner, but they needed foreign currency. So what happened? Well, in March, April, they sold kroner and they weakened the currency, the Icelandic kroner. And they made money themselves, while the man in the street that they had lent money suffered due to the weakening of the krona. So this, I would say, is clearly unethical, and it shows how far the banks went in their effort to try to save themselves. Let's go to the rebuilding of Iceland, which you think, you say that no state fell as deep, but then Iceland rebounded quickly, and well, you seem to be quite happy about that. Yes, actually in my first press conference when I was assigned, I said Iceland is now a symbol of the crisis. We should all make Iceland a symbol of recovery. Yes. And at that point of time, many thought I was completely insane. But I had a very strong belief in Iceland. And why is that? Well, because the Icelanders are hardworking, they are entrepreneurial. There were many parts of the system that were quite strong. But of course, the banking sector had grown beyond any possible limit. The krona collapsed completely, companies went down and so on.
So there was a lot that had to be fixed, but as that was fixed, we could see a journey towards recovery for Iceland. You describe working through the night to keep the economy afloat, making painful decisions, what was the hardest work for you? No, I think it was when I came, the crisis had already hit Iceland. But even after I came, the krona was still weakening, the banks were still collapsing. Every day there was just bad news, right? So Kefla, Sparebanken Keflavik, Byr, Spron, they were all struggling. The companies were struggling. Everyone was struggling. And we had the bank, we had no reserves, right? There was nothing left, absolutely nothing. And then I was thrown into it. Of course, I had experience from before, but this uncertainty is like you go into a ground where there's no, you're not sure whether you fall down and the earth will open and you end up in a big black hole. And of course, I had an immense responsibility on behalf of Iceland. Yes. All my decisions were important, so of course I did my utmost to make sure that they were good decisions, and that, in hindsight, I think they were. But then and there, it was just, I've never had as many sleepless nights as I had after I came to Iceland. The IMF comes in, and you write that the IMF that Iceland changed the IMF, and you describe like a reverse Stockholm syndrome, where the jailers become sympathetic to those who they have jailed. Yes, I call it the Reykjavik syndrome. So in Stockholm, of course, there was the bank burglary, and the victims or the hostages felt sympathy for the criminals. In Iceland was in trouble. The IMF, the bad guys, came in, but after a while, I think they got sympathy for Iceland, the struggle of Iceland, and they did the utmost to try to help Iceland. Then, of course, there were many measures in Iceland that were taken that hadn't been taken before. One, of course, was the capital control, which in the end proved to be very effective. And even though it was against the rule, it was actually illegal to introduce it. It was against the traditional policies of IMF. It was adopted by the IMF. IMF helped to get the elements in right order. And now, just 2 months ago, when Argentina came to crisis, they picked up the tools that they had developed in Iceland, and they brought to Argentina, and they imposed capital controls exactly the way the controls were in Iceland. So Iceland actually made the IMF better? I would say so, yes. Some part that had been part of their old sort of toolbox, structural reforms, disregard of the importance of equality, a push just to sort of take away important social institutions. That was not accepted in Iceland, while new elements that had been was used in Iceland, like capital control and a bit more thoughtful adjustments on the budget, that was then taken on by IMF and became a part of the IMF toolbox. But then you also write about the hedge funds descending on Iceland, in a way like wolves. And you talk to Barry Russell, which is one of the more famous hedge fund managers. And why was Iceland interesting to them? And then did they make money from us? Yeah, so that's of course many focus when they think about the crisis on the time before the crisis. What I try to do in the book is to tell the whole story. Yes. So 1/3 is about the time before the crisis. 1/3 is what we did immediately thereafter to basically bring the system back in order, and 1/3 is about everything that happened thereafter. And the last part is in many ways the most spectacular. Yeah. Because there, on one side of the football field, to put it that way, you had 20 of the 50 largest hedge funds or vulture funds in the world. Yes. On the other side, you had 4, 5, 6 government employees of Iceland who battled out over the remains of the crisis. Yes. So what had happened, of course, was that the ones that had borrowed money to Iceland were largely like German banks. They were allowed to borrow, but they could not hold on to the debt after the collapse. So they sold off to the debt, and they sold off the debt at ridiculously low prices. Yes. So maybe 5 kroner for every 100 kroner worth of bonds. This was then picked up by the hedge funds, and they all came to Iceland. So
20 of the, again, 50 refugees come to Iceland and they chased money. Some made billions. Yes. Others, as I write, others got burned because it took a very, very long time before this was resolved. So some just locked their money into the Icelandic structure and didn't really get an interesting return. And then interestingly, the ones that came in latest, again made a lot of money because in the last stage of the recovery, there was still profits to be made. So, for example, one of the funds, it raised new funds in 2016. And even in 2017, money were raised to buy Icelandic debt so that they can make money from the remains of the crisis. It's completely amazing. It's completely unheard of. And I think for whoever reads it, it's very surprising. But then Iceland was left with a pile of money. Yes. With a huge pile of money, while foreign creditors lost, you say, 40 billion euros. Yes. Yeah, so, well, there are losers and winners in the strangest places from the crisis. Of course, there are many sad stories about people who lost. And then there are some that in between were able to make money from the crisis. If you add everything up, of course, the ones that had borrowed money to the three banks, they lost around 40-50 billion euro. Yes. And they are victims of that, of course, around the world in places hard to find. Yes. And even like, it's not only banks, it's also like regular people. Yeah, because people. You mentioned the Luxembourg story, and then you mentioned Kiribati. Yeah, I think the Kiribati story is maybe the most amazing. That the largest loser on the Icelandic crisis, measured as the loss of GDP of the country, is a small island in the Pacific where they had some reserves that they had built up by selling out the national resources, which were then put into the Icelandic banks, and it was lost after the collapse. You also write about the money that the bankers might have gotten away that was siphoned off, and you say that you wanted to try harder to get this money. Yes. That we should have done more to get the funds that were diverted to some offshore islands or somewhere. Yeah, that's my view. So when I came, I also joined the committee that was in charge of the bank restructuring. In the meetings, I say a certain campaign or a big effort should be put in place to chase the money because it would be ethical, it would be the right thing to do towards the creditors. And of course, the states of the banks were the ones who could have been best tasked to do that. I didn't get support for that, and I find that to be unfortunate. Why didn't you get support for Well, people didn't say no, right? No one said no, you shouldn't do it, but no one said yes. So, because there was no readiness, no willingness to mobilize, and of course people had other things on their mind. In the end, of course, what was prioritized was the special investigation effort and the special report, as opposed to chasing the money. More could have been done to chase the money. It didn't happen. I write in the book that Iceland has there's a lot of good parts of the Icelandic society, many smart people. But what I make the comment that Iceland has no military tradition. So it means that this concept of coordinated troop movements, you do this, I do that, and we all agree on the way forward. Yeah. It's not sufficiently well developed. So when a problem occurs, instead of basically doing what needs to be done, people just go in circle and aren't able to move forward. Yes, you mentioned that you were a bit surprised by people arguing a lot while you should have been doing the rescue work. Yeah, I was completely amazed. So you had the central bank, you had the Minister of Finance, you had the FME, and you had the other entities with whom we should cooperate. And frankly, it's a small country. It shouldn't be difficult and it's just people are seated like 100 meters away from each other, right? But no, people were more inclined to fight and to defend their turfs, to fight over history. Completely amazing, and I was shocked when I came and I saw it happening. Well, but then there's a fact that you mentioned actually just in the beginning of the book, that actually out of the 47 bankers jailed in the world after the economic collapse, 25 were jailed in Iceland. Yes. So that's I think that's because there are lots of parts where you could say Iceland and the Icelandic authorities, policymakers, civil servants did a good job. I think this is one because
47 bankers were jailed globally after the crisis. No one in the UK, one in the US, no one in Norway, Sweden, and so on. But more than 25 in Iceland. So yes, that's one part where Iceland sort of sets the standard. Also the openness with regard, the special investigation report of the parliament was amazing. The cooperation with IMF in the end was amazing. The emergency law was amazing. And the whole sort of momentum of the recovery process was amazing. So yeah, there's a lot of good part and there's a lot of parts to learn from. But it's a bit of a strange figure, though. But did we go too far in persecuting in bringing the bankers before courts? No, I think it's hard to say in general, but they were all sentenced by Icelandic institutions and Icelandic courts. So one would assume that they had done a good job and that it was done in an appropriate way. Then there's iSafe, which actually sort of exploded like a bomb on this whole process and sort of changed the reckoning after the crash and everything. But in the end, you seem to think that iSafe was overblown. Yes, I do. And I even had a view there when I was here that given the emergency law and given that the emergency law gave a priority to depositors and given that there were money in the state, that this money actually eventually would be recovered. At that time, of course, there were lots of uncertainties. There were uncertainty of whether the emergency law would be respected. Yes. No one really trusted the banks anymore. So no one trusted the numbers from the bank. So therefore, and of course, with what the Brits had done with the terrorist law and the intervention, the lack of support, and basically the way they bullied Iceland. Yes. Because there's no, I have full understanding that this thing became so political that it did. Then, of course, the good news is that in the end, all the deposits were recovered from the state. And, of course, in the end, the UK and the Dutch lost the case in court. Yes, we were offended by the Scandinavians and also by the EU, and I think iSafe was really what killed off the application for the EU in Iceland. Yeah, and the EU, and of course it's a sad story for the Nordic cooperation that the Nordics couldn't do even more in support of Iceland. Of course, in the end, they were there. They did provide a loan package. They did provide diplomatic support. They fought in IMF to the benefit of Iceland, but of course, if you look back, one would say that there are some reasons for disappointment, right? So Iceland could be disappointed by the lack of support from the US, by the actions of the UK in the difficult days, and by the lack of support from the Nordics. Actually, when I came back, I was asked to make a speech to one of the Nordic Minister of Defense on what can we learn from the crisis, on how even more serious crisis might play out. And they were amazed, actually, by the lack of support from allies and from the lack of cooperation between friends in such a period of crisis. But then there is the Icelandic currency, and when we had these currency controls, which were at that time quite unique, and then we have the krona, which seems to, in a way, to have been both a blessing and a curse in this whole process. Yeah, it was a curse, of course, in the day before the crisis, because with all the inflow of capital, the krona increased. And of course, after the collapse, the krona depreciated. That was a curse. At the same time, in some sense, it ended up also as a blessing, because with the weakening of the krona, Iceland became very competitive. It triggered the growth in the tourism, which was supported by a lot of other events, and that accelerated the recovery of Iceland. So should we think about changing the krona out for a stronger currency? I make the point in the book that Iceland should actually might consider introducing the currency of Vestmannaeyjar. Because Vestmannaeyjar is almost a separate currency area, using the euro for the lots, using the euro without being a member of the euro. So maybe something to consider also for Iceland. Not to join the EU and not to become a part of the Eurozone, but to join the Vestmannaeyjar currency area and see how that works. Then there is the restructuring of the banks, and you think that is contested in Iceland, whether that was successful. The banks are still government-owned. But you seem to be quite happy with the way that I think that we have to separate the different part of the story, right? So the first part of the story was, okay,
everything that happened before the collapse was, of course, hopeless. Then you had the collapse and you had the emergency law, which I think was done quite well. And then you had the sort of recreation of the banks of Arion, Íslandsbanki and Landsbanki. I believe personally that was done quite well. And they were re-established the day after the catastrophe. The way it was done, they were actually solid banks from the day after, which is amazing that you, from the kind of from such a catastrophe, actually in a week can establish a functioning banking system. Then I think in the end it was good that for a while the banks weren't state-owned, because then you can have a proper sort of restructuring process, and the government didn't end up taking control of every company in Iceland. Then, of course, as things passed by and you had the settlement with the creditors, the banks were given back to the state, so that the government suddenly became the owner of Íslandsbanki and Landsbanki, and also for a while also with a stake in Arion. But that's the way it is. I think that's a separate decision. Then the next decision, okay, what would we do now for the future? Yes. And what would be a banking system that would serve Iceland well for the future? And there I have the view that I think maybe a bit of differentiation between the banks would be good. So have one bank could be like fully private, fully commercially oriented. One bank, frankly, should maybe have a stronger link to an international, one of the strong Nordic banks. And one bank could be, for example, run the way DNB in Norway is run, with 1/3 state ownership. Then you get this sort of breadth of structures. Yes. You avoid what you had before the crash in Iceland, where all the banks were equal and they were playing with each other. So I think a bit of differentiation. Also, of course, is most important is to have a banking system that serves Icelanders and Icelandic companies well. And I think the structure I outline will do that in a good way. Harald, it's a very interesting book, and it's clear, it's well written, and the translation by Ólöf Pétursdóttir is very good. I don't think you can read it, but it's very readable. Okay, so thank you for being here. Yeah, thank you.